تيلمون النهار الرابع من بدينا لافونتور اول ليله تنعسو في كومبين. انا وايمان ما عندناش مشكل بجوج بينا مولفين تنعسو في لاطونط كو سوا في لي غوندوني في الجبال اللي تنديرو ولا في الغابه ولا بامبورط. هذه اول مره تنعسو في واحد السكات باغي زعما فريمون سي اكسيبسيونيل. دابيتود ديما سوا تيكون صداع الريح ولا الشتاء ولا دي فوا ميم طوموبيلات اللي تيدوزو من البعيد اي دونك النعاس تيكون بيرتوربي. هاد الليله ارتاحينا فريمون مزيان. اون بلوس ديال هاد السكات الكومبين فيه كاع داكشي اللي يمكن تحتاج: دوش، طواليت، فين تصبن الحوايج، تشارجي الباور بانكس، لي تليفون، بريف لا توتال. Et comme tous les matins, كنجمعوا la tente ou le matériel ديالنا وحوايجنا وكنوجدوا الفطور. C'est assez simple، تنغديو شويه د الماء، تنصاوبوا اتاي، تناكلوا خبيز بامنو. Bonjour à tous, on est sur la route. On est sorti un peu tard, vers 10h30 je pense. Et on a comme objectif d'arriver à Angers vers 17h30, avant 18h, parce qu'on a un cours en ligne avec Mehdi. Et ça va nous faire à peu près 90 km. On verra. On va pas faire trop de pauses. Pour l'instant, la route est assez plate. On va voir, on vous tient au courant. Bonne journée. La première partie ديال التراجي كانت سهله اي زوينه بلا بيزاج اي لي شاطو اللي كانوا في الطريق. مالوغوزمون ما تلاقينا حتى واحد سيت فواسي بيتيت باسكو الجو كان مخربق. ما كلينا مزيان في واحد الريستورون مخبي في وسط من الزنيقات، من احسن ما كلينا جوسكو لا. الحاجه الثانيه واللي هي مهمه بزاف حتى هي سي كو سيت فواسي درنا فاسيلمون 25 كيلومتر قبل ما نديرو لا بوز الاولى. في الاول كنا كنديرو 3 ولا 5 كيلومتر تنطيبو فريمون بزاف ديك البلاصه اللي كاملين عارفينها. مي هاد المره كما قال لينا الانسبيراسيون ديالنا لافونتوري عثمان زولاتي، خصك غير تصبر تتولي عندك الجلده ديال المعز. الصراحه عنده الحق. Bonjour tout le monde, on est en train de faire une pause, on vient de faire 76 km et les 20 ou les 30 derniers étaient assez durs parce qu'il y avait beaucoup de vent, il y a toujours un peu de vent et il y avait beaucoup de pentes. Donc on est fatigué, il nous reste encore 19 km, le vélo il fait une pause aussi, il est là, Mehdi est là, en train de s'étirer je pense, oui. Good morning les amis, j'espère que vous allez bien. فرتو مزيان، نفقنا فطرنا، عندنا الشتا شويه هنا، je sais pas واش كيبان. Donc on va reprendre la route vers midi. On a fait la grasse matinée البارح حسينا le cours un peu tard. Et donc كنغسلو حوايجنا et j'espère نقربوا le maximum de Nantes aujourd'hui. See you. Et franchement, avoir accès à des laveries, ça aide beaucoup. Donc une fois نشفو حوايجنا, on a commencé à se préparer pour le départ. Et كيما كتشوفوا, c'est toute une organisation. عندنا pas mal de sacs de rangement اللي كيخصنا à chaque fois نزولوهم le soir ونعاود نردوهم الصباح. Ça nous prend un peu de temps et on doit optimiser au maximum داك شويه de l'espace اللي عندنا. Mais bon, ولفنا دابا et en plus ça fait partie de l'aventure. Angers كتبان مدينة زوينة, mais on n'a pas eu le temps ندورو فيها مزيان. Mais c'est pas grave, de toute façon on préfère passer par les petits villages et la forêt.
فوا خرجنا من اونجي الجو بدا تيتبدل والشتا بدات عاوتاني دونك الغيس بدا عاوتاني عاد صبتنا الحوايج ماشي مشكل ça donne encore plus de goût à l'aventure. هاد المرة encore une fois بغينا نديرو المينيموم دو بوز بوسيبل باش نوصلو لنوط ولا او موان نقربو ليها الماكسيموم مي لو بلوس تنقربو لاتلانتيك بلوس الريح تيجي فروم دي اوبوزيت سايد امبوسيبل دافونسي تعيا ما تدفع تعيا ما تبيدالي بحال هكا تبيدالي في الخوا دونك تعيا ما تبلانيفي من الاخر تيخصك تهضر مع لي سيتوياسيون كيما بغات تكون. Les amis, Hello. j'espère que vous allez bien. Alors, on est dans le plaza. Enfin, après de longs kilomètres de galère, il y avait Reh, il y avait Chta, Trisna, Barnar. Vraiment, on a trop galéré. C'était, je pense, la journée la plus difficile depuis le début. Et d'abord, on a galéré le parking des camping-cars parce qu'on a un attaché camping wajid, enfin hal. Et donc on va passer la journée là et on reprendra demain à Nantes, Inch'Allah. Ouais. Donc voilà, c'était le bilan du 5e jour. On a fait 76 km à peu près. C'était plus difficile que 100. Ouais, beaucoup plus. Mais vraiment, on n'avançait pas du tout. On pédalait froid. Donc on a dû pousser, comme vous avez pu le voir. Et surtout, on n'a pas pu s'arrêter. En fait, on a continué après quand il n'y avait plus de vent. Mais bon, ça, on a fait 76, on est un peu fatigué. On va dormir, il y a encore beaucoup de vent et de pluie. Mais ça va, life is good. Ouais. Allez, on vous dit bonne nuit et à demain.